Savaş abi hayırlı Ramazanlar. Teşekkür ederim Ali'cim, hoş geldin. Eyvallah. Ramazandayız. Öncelikle bütün İslam aleminin Ramazan'ını tebrik ediyorum. Mübarek olsun. Biz de Şahinbey Belediyesi'nin Millet Camisi'nde bulunan Ramazan Sokağı'nda yerimizi aldık. Oo, süper. Gördüğün gibi. Bir tezgaha geçelim. Evet, geçelim. Herkesin Ramazan mübarek olsun. 30 gün sürecek Ramazan etkinliğinde yerme şömini olarak buradayız. Biz sobalarımızı yaktık. Bütün arkadaşlarımızı, müşterilerimizi bekliyoruz buraya. Etkinliklerde yerimizi aldık. Eyvallah. Bekliyoruz herkesi. Tekrar hayırlı Ramazanlar diliyorum. Evet, biz de 30 hayırlı gün Ramazanlar. buradayız. Evet, buradayız. Gece 12'ye kadar buradayız. 12'ye kadar. Evet, buradayız. Evet, standımız burası. Kamp malzemelerinden hepsi burada mevcut. 30 gün sürecek olan Ramazan etkinliklerinde hem Millet Camisi'nde bulunan standımızdayız, hem Nizip Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu Ramazan Sokağı şenliklerindeyiz, hem de Akkent'teki mağazamızda tam ekip hazır durumdayız. Bütün müşterilerimizi bekliyoruz. Tamam abicim. Hayırlı Ramazanlar. Teşekkür ederim. Size de hayırlı Ramazanlar.